Tongsekot pen pini media atum aphan hang nangkok alamthe mo pu sir ta ningjelo, lasi ahoklo. Nelitum dak Nirep mate Duarbagori havar along jitu TVDC chairman appointment kipi aputhak nangji ingtungduk, non kedamtang 26 arni Moiram nangne along Deithor alongsi pilo. La halaso along ining kasamse dang dokoklo. Lasi laso aputhak sir Doctor Tuliram Ronghang alang kanangji ateng pulo budi pute angton rong asar alongsi longpo pulo. Ta non bang alabang leledet nang dak tong bangke. Pusi non lamthe si pu angtung bangke labangke prapjin pen nangchingki nangchingvai pite, nangpangbar pite, kali kalang koson ma la adjust pi koson mesenji. Lapen chu kedamtang arni along, in tarik 26 arni, jitu Tokbi sir, mate MAC sir kaningje, Duarbagori ahavar along ke rong asar atum aphansi pilaplo, rong asar atumsi longlaplo, pu labangke rong asar atum aphan amek kepelu. Neli pu, neli kepudam angtung bangke. Lasi Tokbi asangho sir aphan ta chopu angtung nang hano, lasi rong asar atum ke luvok pusi lapuson ke amek paluledet te. Jitu kopima ahok halase pudamte, munthidamte pusi neli ahin pen chunri kangtung. Halale nelitum aphan ingsai pite pusi Tokbi asangho aphan ta neli pudam angtung. Lapen nelitum methang rong asar angbong sitame neli chepudam angtung do, inut banghini atum dak rong asar pote politics kavedet nangji apotsi seta kisuman atum politics kelutdun dokok. Lasi halabang kalidet te rong asar te rong asar pu chidovet nangji. Lasi neli pudam angtung. Lasi laso chairman kene appointment aputhak bangke nelitum Duarbagori ahavar aphan bangke ako langthu ingchapthu peme pen le nelitum aphan nangronthute lapen klemthute pusi choningri lapen la klemthu tik bangke nelitum pu Bokajan LA mate neli block kaparlo arong atum an bangke ning samselo lapen beng un-e. Labang paklangdak, klardak pensi ningjelo, lapen vaidak pensi pulo. Athe pi apot ma pote dak nelitum neli block kaparlo, Bokajan LA along kaparlo, nelitum dak rong 57 do nelitum dak. Lapen pini kachetong rong asar atum bang 25 ni doji dak nelitum, baki atum ta vangvedetlo. Ta la rong 25 rong asar atum non nelitum dak dak dolo, lapen lake ning samse, lapen la nang ingsai pipe tik bang nelitum ning samse pusi thandaklo. Nalo, pusi prapjin pen labang nangchap pitha. Lalo, neli ahin pen kada pen kadokave Karbi arat atum an manta lasi choningrilo lapen kepaklang neli ahin pen. Ilitum along pherangke, ilitum kachopha ateng, alangtum alangtum, ilitum along kadokave alam ilitum along kevang apot, ilitum kachopha ateng nangpale thek apot alangtum manta kiru pulo. Lasi jasemet pet pini pherangke athengno mate pherangke amei kephan nangkok alamthe ke lalo, je nelitum Duarbagori mate Nirep havar Karbi Rong Asar Amei ahin pen kedamtang tarik 26 Deithor Moniram Langne Stadium along rong asar atum aphan meiphu kehok alo keron pon ining kangsamse aputhaksi nelitum pini chingrum nangkoklo. Kathe kopima pulote labangso along nelitum Duarbagori mate Nirep havar kadokave TVDC 20 do. Aphrang nelitum 30 pulo, mo sitame 20 ansi nangpichotlo, lapen 20 along pensi la 30, 10 atum ta la 20 alongsi joklo. Lapen isi ke lalo, la nelitum kadokave rong asar atum akemang ateng pen nelitum aphan nangkehok alo nangkepi asap kachetong damde mate kechok damde chot apotsi nelitum ning kangsamse dokok. Athema pulo pote penang an adim abangke rong asar atumsi longlo, lake choro nangji. Mo sitame penang adim abangke rong asar atum kalidet apotsi ining duklo. Athe rong asar atum kelong adim sitame penang atum ke chairman ap ansi rong asar chot. Bad baki member atum ke ini jongjong amonit atum aphan, political amonit atum aphansi member pon are. Lason ta do along pen. Ilitum dak Deithor along sitame lason thalo, Deithor TVDC along ta okol chairman ke rong asar lo, mo sitame member an abangke kali. Ilitum asar Doctor Tuliram Ronghang alangliphan choro nangji pen alangliphan ning sampik, alangli kipu ateng pulo pulote rong asar si chairman nangji lapen members ta rong asar nangji pu. Bonsitame laso ateng kalidet pen apotsi nelitum ning samsedet. Lasi lapuson thakthak along tin a-TVDC along tame lason thakthak do. Rongsali Taradong along sitame lason thakthak lo, lake ilitum rong asar kalilang. Non amat alangli rong asar arpu kalipin abangsi non chairman cholo. Lapen volunteer Ravan Teron rong sitame lason thakthak lo, hadak ta rong asar kalilang. Ilitum asar, Education EM Richard Tokbi matha tahai lo, ba alangli ke nangchinidundedetlo. Alangliphan, alangli abangke kadokave ta rong asar si longlaplo. Ba, member ta rong asar si longlaplo pusi matha tahai lo. Bonsitame nelitum rong asar ateng pen abangke kali, lake nelitum ning samse. Lalo, neli labangso aphuthak prapjin pen nelitum aphan puthot, kechingvai piji mate labangso ekepakeng thuji aphansi, ekepachokpet pen, ekepi kemang ateng mate kehang ateng pen kelongji aphansi ilitum asar Richard Tokbi aphan sitame choningri parpiklo. Lapen lason thakthak si ilitum asar, Sar Tuliram Ronghang sar alangliphan sitame nelitum Nirep Havar Kra abitung atum pen sitame nelitum choningrilo. Lasi alanglitum labangso aphuthak chingvai pidapprang mate ipachunpi asonte pusi nelitum, lapu Nirep Havar rong asar atum pen, kachoningri alam lalo. Nelitum ladak ta lapusonsi nelitum Duarbagori mate Nirep ke havar kethe tan apotsi ladak nangkethak pasonni do. Athe isi ke lalo block keparlo sitame pahini dokoklo. Nilip lapen Rongmongve. Lapen LA sitame lason thaklo Bokajan lapen Howraghat. Lasi Howraghat an a-block keparlo atum ke, Howraghat an LA keparlo atum ke block ke Rongmongve lo. Lapen pu nelitum Bokajan LA keparlo an ke nelitum ke Nilip lo block ke. Lalo labangso aphuthak sitame nelitum asap aning duk do, athe block keparlo ahin pen le langdam sitame Rongmongve block keparlo an apu ketang an a-TVDC atum ke alanglitum aning kehang ateng pensi choklo. Atum ke alanglitum kapropose ateng pen chairman sitame lapen member sitame. Bonsitame pu nelitum Nilip keparlo a-block keparlo a-TVDC atum abang ke la kali. Deihori, Kudam Singnar hadak sitame rong asar choklo, lake nelitum ning samlo, rong asar aphansi pilo. Bonsitame member ke kali. Akaprek atum, sob political atum ase. Lapen certificate ta avelang, alangliphan ke rong asar kehok alo ta avelang. Lapen lason thakthaksi Rongmonghat sitame lason thakthaklo, Rongmonghat TVDC sitame propose tang ateng kali. Akaprek aphansi, rong asar kalipin aphansi, mephu kehok alo kepi. Lapen members tame kali. Rong pen angtan. Lapen rong pen angtan amonit. Lapen lason thakthaksi Deithor along sitame muhet ta neli ningjelo. Deithor along ta, Deithor TVDC tame, rong asarsi, chairman lo, lake nelitum chorolo, bonsitame member ke kali. Lapen Rongsali Taradong sitame lason thakthaklo, lata non amat ke alangli rong asar kalilang, rong asar kehok alo ta avelang. Bonsitame alangliphansi chairman kepi, lapen members tame, rong asar kenuvet hadak member kepon. Lasonlo, lapen Rongteke TVDC tame lason thakthaklo, hadak tame nelitum akejong ateng, nelitum akangvai ateng pensi chairman longlo, neli ke chorolo. Bonsitame hadak members atum abang nelitum kangvai ateng kali. Banghini ne bangkethom ne rong asar ponlo, bonsitame, labangso adim along asap aning kangsamse do. Lapen lason thakthaksi, Songron, Deihori sitame Songron ta lason thakthaklo, hadak ta nelitum kapropose ateng a-chairman kali. Chorolo, chairman ke rong asarsi longlo, voiphit sitame labangso adim along members atum ke kali. Jo lasonsi nelitum along tin ta ladak sirkep ne a-TVDC do nelitum pu Nilip keparlo. La ni sirkep ta isinat ta ining kangsamjin lapuson kalidet apotsi pini nelitum labangso pherangke amei tame pha nangkoklo lapen labangso along nelitum aning kangsamse chepaklang pon nangkok. Rongsali lapen dak Taradong APC atum abang hala a-president along kecho abang thangnat arore pu ya. Lasi labangso abang rong sar sadi atum le pi asonte thangta ining ke-oi ave. Non abang ke hala piso dan ne rong sar ta cheche man pen ta pin aphansi rong sar pu bak lasi chairman kipi. Labangso aphansi masap mane itum ta tebok terai rong berong thak lo pon masap ini Tuhan de dokok bonam ni. Lasi ta an pensi neli ke chinidun an ke lasi thanlo, labangso rangsali non itum a chairman abang ke lake thangnat ta rong asar pu masap ta report thangta avela. Labangso alam. Lasi labangso aphan ining samse pusi hala rong asar minong do hadak Khoi Terang pu do. Driver Terang arong asar.